Борын-борындан кеше мазар булмаган, килеп аяк басмаган, ул урында курыер, барлыгын һич кем белмәгән, дүрт яңгы диңгез ураткан. Буган тибер урын, анда буган тибырын, Янберде дигән карт менән Янбикә дигән карсык. Кайда барһа аларга, ул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайда монда килүен, ата-әсә йөрһен, кайда торып калганын үзләре лә оныткан. Борын-борындан кеше мазыры булмаган, килеп аяк басмаган, ул тирәлә курыер, барлыгын һич кем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан, булган тибер урын, анда булган тибырын, Янберде тигән карт менән Янбикә тигән карсык. Кайда барһаларга, ул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайда монда килүен, ата-әсә йөрһен, кайда торып калганын үзләре лә оныткан. Икәүдән икәү шул ердә башлап күмер һөргән ти. Тора бара ул икәү, ике улы булган ти. Шүлгән булган олыһы, урал булган кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә тик яшәгән дүртәүһе. Дөнья мазар яймаган, кашык аяк тотмаган, кадан асып ут ягып, улар дөнья көтмәгән. Үлем барын белмәгән, барлык нәмәгә үлем, үзебез дип һанаган. Һунарда ат менмәгән, кулга һазак тотмаган, менәренә арысланды, балыгына суртанды, кышка сөйгән шыңкарды, кан һурырга һәлекте, үз иштәре яһаган. Шүлгәненә 12, уралына 10 тулып, береһе арыслан менәм дип, икенсеһе шаңкар сөям дип, мадаһына тигән һуң. Ике улына Янберде төшөндөрөп биргән ти. Камсылап та һуҡҡылап, йөрөһә лә һүҙ әйтмәй, тел дә ҡыбырлата алмай, торған халыҡҡа барған. Майҙанға был һүҙ ҡалған. Был төркөмдән ситтәрәк, 15 аҙым ҡырҙараҡ, күҙен башын шәмәртеп, йөрәктәрен һыҡтатып, ымлап ҡына һөйләшеп торған ата-әсәләр янына барып еткән ти. Икегеҙ баламһыҙ, күҙемдәге ҡарамһыҙ, тешәр сағыҙ уҙмаған, быуынығыҙ ҡатмаған, әле артлан менергә, ҡышҡа, шыңҡар сөйөргә, миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға, ана болан менегеҙ. Сыйырсыҡтың тыуына, яғылбайды сөйгеҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана аҡ-һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырылған, ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Тик быларға тағы ла йола өйрәтеп. Ген шишмә бейеүен һиңә кем һалды? Үзем. Үҙең өйрәндеңме? Яйға һалып, шулай итеп матурлап эшләнем. Быға хәтле шундай сценкаларҙы күргәнегеҙ бармы тамашаларда? Әлбиттә. Ҡайҙа күргәнегеҙ? Мин үҙем Урал Батырҙа быйыл 3-нчегә ҡатнашамын. Шуға мин йыл һайын Йен Сурала һәм Дәүләкәндә ҡатнашҡан саҡтарымда күргәнем барыны. Беҙҙең районыбыҙ һис кенә лә бөтөн райондарға ҡарағанда ҡалышмайҙар тиеп. Беҙҙең районда ла көслө балалар ҙа бар тиеп. Һәм әлбиттә, беҙҙең мәктәбебеҙҙә шундай талантлы уҡыусылар бар тиеп. Ремис олимпиадаларда ҡатнашып урындар алғаны бар башҡорт теленән һәм әҙәбиәтенән. Шуға Розалия матур итеп йырлай, Нияз аҡыллы малай. Уны викторина өсөн алып килдек. Үҙе матур итеп һөйләшә. Уңған, аҡыллы, талантлы. Рәхмәт, Роза. Рәмис, үле һыу булғас донъяла, тере һыу ҙа буламы? Була, таба белһәң, асыла. Нисек уны табырға? Кемгә ул асыла? Кемгә һуң ул табыла? Мәктәп һеҙгә ни була?
Белем, шатлык ул бирә. Яхшылык кылһаң ни була? Йөрәң шатлыкка тула. Алтын канатлы кем була? Аталы әсәле яшәү була. Күңелгә бәхет тула. Телең белһәң ни була? Ата-бабаңды хөрмәтләү, ырыңды дәвам итү, әсә йылыһы шул була. Кешеләргә игелек кылһаң, матурлыкты данлаһаң, ни була һуң, ни була? Кешеләр бәхетле була, мәңге яшәү шул була. Унарында интекмәй, төш тырнағы кыралы, үз кулында теләге, бер дә талмай, беләге, һис азамай йөрәге. Яшәп килгән капланы, юлбарсы арсланы, шулай батыр булһа ла, барның котын алһа ла, аягын бәләп алган һун, муенына баса калган һун. Ике күзе яшьләнеп, йөрәге һуга түгелме? Атам безгә һөйләгән, без әле һис күрмәгән. Явыз үлем кеше тип, уйламай зат тиһенме? Сабагына суртаны, йомранына күзәне. Урал, атам һүзен тотамын, мин ул канды йотмамын. Егет булып үсмәйенсә, төп йыланы белмәйенсә, илгиде бер йөрмәйенсә, ысынлап та дөньяла үлем югын күрмәйенсә, сукмар алып кулыма, һис бер янды һукмамын. Һөллек хурган канды мин, кабырсактан йотмамын. Шүлгән кешене еңер үлемдән, бында килеп сыкмасың, бездә килеп тапмасың. Атам һөйләп бирде бит, бар янгә бит үлем тип тагыла әйтте бит. Инде нидән үркәһең? Каны сүдән куркаһың. Козгын чыгып алгырак, булай дип әйткән ди. Кар. Мин үлемде табудан һис тә куркып тормайым. Уны табып биргә һис тә мин күнмәем. Карт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тагы өҫтәп шуны әйтәм. Көсө еткән көсһөҙгә һис һунарлык кылмаһа. Әсәнән тыуған берәүҙә был донъяла үлмәһә. Ер уттары, ағастар йолаға буйһонмаһа. Үҙ миҙгеле еткәндә, көҙгө ҡырау төшкәндә, һис йәшеллек бөтмәһә. Унан беҙгә ни файда? Ҡуян һымаҡ ҡайһылар йылға 2-3 түлләһә. Төндә йөрөп йәшелдең барыһында утлаһа. Өйөр туп булып, ҡаҙ өйрәге, аҡ ҡошо шыбыр-шыбыр ҡойоноп, һыу өҫтөнө ҡаплаһа. Унан беҙгә ни файда? Ярҙарым бушҡа туҙа тип, ғүмерем бушҡа уҙа тип, һис бер шишмә сыҡмаһа, һис бер йылға аҡмаһа. Шул саҡта беҙ нишләрбеҙ? Һыуҙы ҡайҙан эсербеҙ? Емде ҡайҙан табырбыҙ? Башым һалып, ял асып, күп сағымда талпынып, аслык, тарлык күрһәм дә, күп зарығып йөрһәм дә, ҡан да эсмәй, ит йемәй, үләкһәнең күҙ майын 3 көндә бер соҡомай. Был донъяла тора алмам, үлемде табып бирергә, мин һүҙемде бирә алмам. Һайыҫҡан. Үлемдән ҡурҡыр йән булһа, ҡотолорға юл эҙләр. Түле яйырға уйлаһа, илде гиҙеп яй эҙләр.